C'avevo un petto e il cuore E' come stare in un paese E' la più bella cosa Perché me la sento proprio dal cuore Più troppo tre anni fa mi hanno mandato via Perché servivo a casa E sono dovuto andare a abitare in periferia Però io vengo sempre qui perché mi interessa Perché sono Trasseverino Cioè il fatto che magari penso il Trasseverino E' la persona nata libera dentro Cioè nel senso una persona molto leale Molto aperta E sono orgogliosa di essere Trasseverino Perché sono nata, sono vissuta E sono di unici delle relazioni Io sono fiero, io mi muovo da qua Dalla mattina vado via perché Io ho un piccolo bellissimo qua Non può essere un autobus, non può essere una macchina E il vento passa presto E il vento... E tutto è una vita E ci sono nata che cazzarola voi Eh? Non lo so, penso che è una cosa bella E' bellissimo il Trasseverino I Trasseverini ne vanno orgogliosi più Siamo lui Ecco qui chi siamo, questi qua E il cuore del Trasseverino Non si batte guarda Non si batte perché il cuore del Trasseverino è troppo forte Siamo solamente noi, guarda E non moriremo mai Per vicinato mio c'è l'osteria E piccole la chiamero il buchetto Venne uno sciurio che è una marvasia O bianco rosso e sugo di un vaschietto Questo locale che fra li più belli Sento suonare e canta La ritornelli Que... Il buchetto stretto stretto quella piccola osteria E il buchetto dell'allegria e sa rilegra chi ce va Quando vi io la settimana Che c'ho qualche bagiocchetto Me ne va per quel buchetto e quanto godo il Dio lo sa La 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 E quando che si dice in quel locale C'è la padrona che è un gran vertocchetto Lei puro, guarda caso, c'ha un buchetto In mezzo qui al barbozzo che è speciale Qui siamo a San Pietro in Montorio Alla bendice del Gernicolo E sotto di noi si adagia Trastevere Trastevere il luogo delle memorie Una città nella città Il cuore di Roma Io vorrei accompagnarvi in questo Breve viaggio tra le memorie Con i versi del nostro massimo poeta Giuseppe Gioacchino Belli Il quale già ai suoi tempi rimpiangeva Una Roma che non c'era più Passò il tempo che noi tre stevenini Con la giacchetta in collo e il fuso in mano Arrivamo in silenta Ai confini delle chiappe del mondo E più lontano Ma ora addentriamoci a Revicoli E chissà che qualche fusto di allora rimasto lì Non ci risponda specialmente se lo chiameremo Con il soprannome che gli attribuiva in quest'altro sonetto Sempre il Belli Miodine Checaccio Gurgumella Cagasangue Do Grazia Finocchietto Scanna Berebebe Roscio Pancella Palagrossa Codone Merluzzetto Belluconsetto Del giardino Siamo romani in più traハ vedere Nobne e Bandasse Siamo i più perfetti Cantavo tutti ... semmo ballerich Se dice no ma allegro ti ho l'aiuta, noi siamo allegri e voi sapete perché Ogni tanto una magnate e una preuta, e tutto quanto il resto vi è da sé Siamo di fiori, traste e vetini, siamo signori senza quadrini E il recore nostro è la capanna, il recore sincero che non ti inganna Si sta in bolletta e non va aiutare, però da amicchi non ci passiamo Sono umano veramente me ne vanto, sono umano puro sangue e so contento Sono umano come il sole, l'aria e il vento, che so il simbolo di questa gran città Sono umano e ve lo dico chiaro e tonno, e da questo so sicuro sai perché Perché il nonno di mio nonno aveva il nonno che giocava con l'erone a caracchè Giulio Cesare, Calicole e Pompeo li conosco tutti E qui siamo nel cuore di Trastevere, a vigolo del Leopardo E Trastevere è il luogo dove da sempre prolificano soprattutto le osterie Perché per i romani, per quel misto di paganesima e religiosità che ha al fondo dell'animo dei romani Il vino è sempre stato qualcosa di sacro, come dice il Belli Papa Gregorio, di al governatore che sto popolo tuo Trasteverino se perde l'osteria fa qualche orrore Noi mannaci al scannato il Giacobino, spendaci al prezzo che te sta più a core Ma guai del Cristo, a chi ce dò Cervino Noi siamo vissuti sempre in questa maniera Sempre, stanno sempre così tutti gli amici Noi siamo cresciuti tutti quanti insieme E ci piace, ecco, fino a ecco che accompagno questo 82 anni e accompagno tutte le sede Perché? Siamo diventati amici Perché lui che sarebbe il Giacobino E' il buchetto stretto stretto, stretto quella piccola osteria E' il buchetto dell'allegria e sa rilega chi ce va Quando vio la settimana, che c'ho guarda che fai occhetto Me ne ho avuto il tuo buchetto e quanto godo il Dio lo sa E quando che se dice in quel locale C'è la padrona che è in gran merda un chetto Lei puro, guarda caso, c'ha un buchetto In mezzo qui al barbotto che è speciale Io quando bevo guardo stava sciocca E sento quel buchetto sulla bocca Quel buchetto stretto stretto Andassimo bella con questa targa vi spiegiamo l'amicizia e il microfono L'amicizia e la tavola rotonda La tavola rotonda, la tavola rotonda è nata tanti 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 anni fa E c'è sta un quadro qui nella nostra sede Che c'è sta la famosa sora Lucia Che vedendo giocare A carte, mangiare Chiamavoli commensali Disse, mi è sembrato i cavaliari della tavola rotonda Da lì è nata la famosa tavola rotonda E per noi è un vanto E un vanto sta qui, vi riunisse tra noi Guardasse, mangia insieme Cantà, suonà, ride, dire poesie E' bella, e' bella, e' bella Per vicinato mio c'è l'osteria E' piccola e la chiamero il buchetto Venne uno sciurio che è una marvasia O bianco, rosso e sugo di un vaschietto De sto locale che è fra li più belli Sento suonare e canta La ritornelli Ed è in ginocchio a chi fa queste preghiere Via la madonna e campi di colore Mi casca l'arma è come l'incensiere Mi sento il petto a scollevasse il cuore Vanni la vostra risci fa il piacere Io dalla spalla in cambio al portatore Dove il petto alleggerito da una donna Io porto la madonna con me Fiore del limone Tutti gli ingresi De piazza de Spagna Non hanno altro che di Si che piacere E de sentì a San Pietro miserere Che nisun instrumento l'accompagna De fatti cazzo Nella Gran Bertagna E nell'antra cappelle furastiere Chissà di come a Roma E ste tre sere Miserere mei Deo Sicun non magna Oggi sur magna Ce sono stati un'ora E cantata così Sangue dell'ua Cur magna è una parola che innamora Prima l'ha detta un musico Poi due Poi tre Poi quattro E tutto il cuore allora gli ha dato giù Misericordiam tua Misericordiam tua Il ragazzino che Volevo portare Il santo Volevo portare A mio padre A mio zio Portarlo con i miei fratelli E' una cosa meravigliosa Vedete tutta sta gente anziana Che quando passa a San Antonio Si mette a piangere E' una cosa nostra San Antonio E' tutta trastrita E' tradizione vive So qui Ecco come oggi Che per dire Che sta la festa Che noi la riguardiamo ogni anno L'avevamo ricreata noi Perché era sparita E che c'è qua Che ogni anno Cerchiamo da farla sempre più bella Più bella Più bella Roma bella Roma mia Tese mondo Porta via Candidoio Di San Pietro L'uomo E' vero Più bella E' vero Pagnelli Peracio E' vero Rovo E' vero Tese nada L'orebbero vantà, qui si vanno contro tutto L'aria dolce e fresca, ma la favaro la nesca L'amore di guarigala Ma la favaro la nesca, l'amore di guarigala L'amore di guarigala L'amore di guarigala L'amore di guarigala